Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal. Nou get bann tit ki pe fer laktialite azordi. Bann pri dilwil, dile an poud ou ankor fromaz pou bese. Premie Minis finn fer sa deklarasion la dan Lasanble. Li anonse ki gouvernman finn desid sibvansionn sertin aliman de baz pou soulaz sirtou bann fami ki an difikilte. Mauritius Investment Corporation napa finn kree pou fer bann profi, me pou ed lekonomi morisien redres li, deklarasion Lord Meghnad Desai dan enn interview ki finn pibliye dan zournal Mauritius Times. Lord Desai dir ki dan enn peryod pandemi, bann kriter ek bann politik FMI napa aplikab. Chambre d'Agriculture Lil Moris prevwar enn prodiksion 270 000 tonn disik ek bizin kone ki an 2020, bann exportasion disik finn raport 7,27 miliar roupi selon Statistics Mauritius. Ek deor dan Haiti, finn ena arestasion plizier dimoun apre ki finn ena asasina sa prezidan la. Mersi pou latansion. Bann pri sertin prodwi alimanter de baz, kouma dilwil, dile ou ankor fromaz pou bese. Dan enn deklarasion dan Lasanble, Premie Minis anonse ki gouvernman finn desid sibvansionn sertin aliman de baz pou soulaz bann menaz, sirtou pou bann fami ki an difikilte. 500 milion roupi pou dekese depi Minister de Finans pou sa mezir ki etale lor 6 mwa e ki finn resevwar otorizasion kabine an sa vandredi la. Sef di gouvernman dir ki li konfian ki sa bann desizion la pou soulaz bann fami morisien ek demontre ki gouvernman li okote de bann pli feb an sa bann letan difisil la. Nou ekout le Premie Minis. There is no visibility on when the situation could get better. Government has therefore considered it necessary to intervene to restore the purchasing power of consumers and protect them against any future upward movement of foreign exchange. Government has decided to bring the following products, which are essential ones and which are widely consumed by the whole population, under price control. Canned fish, that is sardines and pilchards, canned tomatoes, cheese, edible oil, pulses, margarine and milk powder. I am tabling the list of these seven products and their indicative current and proposed price, as well as their current subsidy per unit. Under these seven generic products, a total of 243 specific brands and trademarks are concerned. This measure will allow consumers to access and buy their products at almost the same price which was practiced in retail in January 2021. In addition, because of the uncertain future, Government has decided to lock the new revised prices for a period of 6 months until the end of the year. Mr Speaker, sir, while we do so and we protect the consumers, we need to make sure that importers, distributors and retailers do not bear the brunt of that measure. Concerned as we are to strike a right balance between the importers and distributors on the one hand and the consumers on the other, Government will provide a subsidy to the importers and distributors through the Mauritius Revenue Authority. The price control measure will cost around 500 million rupees and will be fully funded by Government. Mr Speaker, sir, as a responsible and caring government, we will not allow the population to suffer. We will always do what it takes in order to try to protect the consumers and the population at large. This is what we pledge to do and this is what we are doing. SME Employment Scheme renouvle pou enn lane, bann provizion finn mansione dan dernie bidze 2021-2022. Fran sikse de sa plan la, se bann oportinite pou bann zenn detanter enn degre ou enn diplom ek bann petit ek mwayenn antrepriz, selon minis Sunil Bholah, ki finn abouti lor bann demars pou integre bann seki swiv bann formasion teknik ou aprantisaz profesional, teknikal ek vocational education and training. Finn ena enn seremoni sinbolik pou remet a bann fitir stazier zot let plasman dan bann PME. Bann detay avek Rupesh Najuda. Bann risk pou perdi pandan enn training dan enn lantrepriz, li pli boukou si konpagni la pli gran. Dan bann PME, ena pli boukou loportinite pou asim bann pos e gagn bann responsabilite ki pli motivan pou sa bann zenn la. Aussi challenging sur le fait que si j'arrive personnellement par ma participation à relever l'entreprise lui-même, donc ce sera premièrement une satisfaction personnelle, et demain je peux même établir le même concept et pour une autre entreprise. Li konsern mo figir e anplis mo gagn lexperyans, koumsi premie experyans apre mo degre. E pou mwa, sa, mo panse sa pou fer mwa vinn pli matir. Bann tipti ek mwayin lantrepriz inn rapel ki zot bizin bann resours travayer, zot inn koz bann mwayin limite ki kapav frenn kreasion lanplwa. San enn lekip, ou pa pou avoir okenn plas. Sirtou o nivo de loperasion, ena upgrade nou bann stock, maintain price, maintain social media presence, zot ena face to face avek bann klian. Nou, antan ki antreprener, nou ena le devwar osi pou train zot. Pou minis Sunil Bholah, bann PME inn konfirm zot lanprint lor lekonomi ek sirtou an term kreasion lanplwa. Ce plan a connu un franc succès. Et là, le gouvernement est venu avec l'idée d'étendre ce plan pour 12 mois additionnels. On est en train de recruter un batch de 50 gradués là, qui vont être placés dans les différentes entreprises. Dans le dernier budget, on a pris la décision de faire aussi inclure dans ce plan ceux qui détiennent des certificats de Technical and Vocational Education, c'est-à-dire des cours qui ont été certifiés par le Mauritius Qualification Authority. 1277 zenn ki ena bann degre ou diplom inn integre SME Employment Scheme an 3 an, ek sa renouvelman la par bann otorite sipoze ranfors label kalite bann profesionel dan lemond marse travay morisien, enn avangou presie pou ankadre bann zenes dan zot parkour ek zot karyer. Pei kont plis ki 280 000 konpagni ki anrezistre ek aktiv asezour, e depi koumansman pandemi lane dernier, finn ena de pli an pli dimoun ki finn lans zot dan antreprenarya. Departman Corporate and Business Registration, depi Registrar of Companies, finn anrezistre 9422 nouvel konpagni tou bann kategori depi le 3 zanvie 2021 a 3 zwiye 2021. Bann sif ki demontre ki bann mezir avan pou bouste sekter de bann PME, zot finn bien akeyi. Usha Moussai. Depi koumansman pandemi lane dernier, ena bann santenn de personn ki finn lans zot dan lantreprenarya. Rienk pou laperiod 3 zanvie o 3 zwiye sa lane la, Departman Corporate and Business Registration finn anrezistre 9422 nouvo konpagni. Pandan laperiod konfinnman, nou'nn anrezistre 642 antrepriz ke pandan sa ti period la. Mem apre le konfinnman, nou'nn anrezistre 4667 ke laperiod le 3 me ziska 3 zwiye. Kan nou pe trouv le sif, sa mont ke langouman pou le personn pou avoir enn antrepriz pe pran tou le incentives ke le gouvernman inn pe ofer zot. Nimerizasion bann servis o Registrar, li pe port so frwi, ena plis Morisien ki pe konplet zot prosedir pli fasilman. Anlign fasilit sirtou lezantrepriz pandan laperiod de konfinnman. Donk, kan mo pe koz tranzaksion, mo pe koz so inkorporasion konpagni, so lanrezistreman de businesses, e osi li kapav fer le peyman anlign. Donk, bann dimoun ki vinn o biro, se son le personn ki anvi vinn biro, petet zot pena akse internet, et cetera. Me la osi, nou donn zot fasilite ki nou ena enn pool de ofisie ki ed bann dimoun fer li anlign. Parski lide ladan, se ke nou anvi tir le sistem manuel konpletman, baskil tou ver anlign. Le gouvernman inn extend le peyman de trade fees pou bann peti antrepriz ziska 2027. Sa ki ena kart roz, zot pa bizin inkiet zot, zot pa bizin vinn dan biro pou renouvle li, e zot pa bizin mem pey zot trade fees. Registrar of Companies, ki existe depi 1989, li ena enn personel de plis ki 150 manb, e gras o teletravay e so bann servis anlign, li pe res an kontak permanan avek lepiblik. A se zour, ena plis ki 281 000 konpagni aktiv dan diferan sekter. Dan tit, nou ti pe dir li, Mauritius Investment Corporation napa finn kree pou fer bann profi, me pou ed lekonomi morisien redres li, deklarasion Lord Meghnad Desai dan enn interview ki finn pibliye dan zournal Mauritius Times. Si dan so dernie rapor, artik 4, Fon Moneter Internasional finn demann a Labank Santral separ li depi MIC, Lord Desai dir ki dan enn peryod pandemi, bann kriter e bann politik FMI napa aplikab e sov bann lavi e bann lanplwa, se seki bizin vinn lapriorite, se le manda de la MIC e se sa ki finn fer li anonse. Anou revinn lor sa interview la avek Shehzad Jumon. Lekonomi mondial ki azenou avek lapandemi de la COVID-19, bann gouvernman finn pran bann mezir dirzans pou evit bann lisansiman masif, soutenir bann antrepriz e akrwatr bann depans piblik de sante. Bann labank santral di mond antie finn osi azir rapidman avek bann instriman pou ed bann gouvernman, bann antrepriz e bann menaz pou sirmont sa peryod eksepsionelman difisil. Dan Moris, se kreasion Mauritius Investment Corporation, filial Labank Moris pou finans bann antrepriz lourdeman afekte dan diver sekter tel le textil e le tourism. Lord Meghnad Desai, ki finn prezidan sa filial la pandan anviron enn an, pe koz lor travay ki finn abat par lekip la depi so kreasion. Dan enn interview ki finn pibliye dan zournal Mauritius Times, Lord Desai pa finn sese de martele ki le bi prinsipal de la MIC li de sovgarde lanplwa dan le pei e aport lasistans neseser a bann antrepriz. Dan enn an, plis ki 100 demann finn examine e enn swasantenn de konpagni finn resevwar lasistans MIC, enn ed avek kouma garanti bann par de sa bann konpagni la. Nou pa'nn finn lans ladan dan enn bit likratif, nou pa enn sosiete dinvestisman prive ek nou la isi pou azir o profi de lekonomi morisienn, pa o profi de la MIC. Mo finn repet sa a maint repriz ki nou lobzektif prinsipal, se enn lekonomi morisienn de swin ek damour. Larzan li investi de manier transparant par Labank de Moris dan MIC ek enn lodit pou fer a sa size la. Tan ki sa profit o pep morisien, kinport ki dir FMI. Fode pa nou sousie nou de larzan, nou bizin sousie nou a sov bann lavi ek otan de mwayin de sibzistans ki posib. Pran la MIC par exanp, larzan ki finn servi a so kreasion ti trouv dan bann rezerv de sanz ek ti prinsipalman servi pou aste bann bon di Trezor amerikin pou gagn 1,25% lintere. Li pa mie depans sa larzan la pou lavi ek gagn-pin de bann dimoun? Se a sela ki servi bann gouvernman, a okip lepep. Bann gouvernman, zot pa eli pou mintenir rezerv de bann deviz a bann nivo eleve. Le Fon Moneter Internasional finn demann a Labank Santral pou retir li di kontrol de la MIC. Lord Desai ne menaz pa le FMI, soutenan ki sa institision la pe travay avek enn lozik paseis ki pa aplikab dan le kontex aktiel, e li dir ki pou bann sirkonstans eksepsionel, bizin ena bann solision eksepsionel. Pandemi COVID-19, li ti inatandi ek inabitiel ki bann politik abitiel de rediksion di defisit bidzeter ek lekonomi de bout de sandel di konsansis FMI Washington pa ti pou apropriye. Okenn pei dan lemond pa'nn fer sa parski li inapropriye. Pandemi COVID-19 finn fer nou reflesi a bann solision politik dan enn manier pe ortodox ek se akoz de sa ki mo tre fier a fer parti de lexperyans MIC. Moris ti enn de bann premie pei a adopte enn propozision radikal kouma MIC. Nou ziz enn pie a so bann frwi, nou finn kapav sov bann lantrepriz ek osi bann lanplwa. Lord Desai estime ki bann konfinnman sel pa pou kapav atenie linpak ekonomik, bann gouvernman bizin kontigne a inzekte bann fon dan lekonomi. Li finn osi azoute ki linpak ekonomik finn amorti par lapriz de desizion kouma lakreasion MIC. Moris, ki enn pei prosper a mwayin reveni e bien zere, Lord Desai li davi ki li pou remet li de lapandemi plizoumwin bien. Nou koz labours aster la, bann indis pe kontigne zot tandans a la os. Premie semes 2021 finn fini lor enn not pozitiv. Loptimism pe fer li resantir, bann investiser zot de plizanpli vizibilite avek reouvertir de bann frontier morisienn. SEMDEX enn krwasans 13%, alor ki SEMTRI finn ena enn krwasans 14,3% respektivman. Nou koz lor rekolt sikriyer. Nou ti pe dir li o debi sa zournal la, Lasam Agrikiltir Moris, li prevwar enn prodiksion 270 000 tonn disik pou sa lane la, enn prodiksion ki kazi similer an 2020. Se seki finn indik enn kominike sa organizasion la, apre ki finn ena deziem reynion Crop Estimate Coordinating Committee ki finn fer zedi 8 zilye. Nou rapel ou ki an 2020, bann exportasion disik finn raport 7,27 miliar roupi, selon Statistics Mauritius. Ajagen Rangan. Kanpagn sikriyer 2021 pe bat so plin. Ziska 26 zin, lizinn Alteo finn deza koumans so bann loperasion ek li finn deza prodwir 4400 tonn disik pou inpe plis ki 56 000 tonn kann ki finn brwaye. Pou sa lane la, Lasam Agrikiltir Moris pe estim enn prodiksion sikriyer ki pou similer a 2020, swa anviron 270 000 tonn. Bann previzion ki baze lor enn prodiksion kann anviron 2,7 milion tonn ek enn to extraksion mwayin pre 10 %. Au vu des chiffres que nous avons reçus du MSIRI et des usines, nous avons la possibilité cette fois d'annoncer qu'il y aura une récolte estimée pour 270 000 tonnes de sucre. Ce chiffre sera probablement appelé à évoluer puisque nous sommes encore au début de coupe et le climat va jouer en notre faveur, on l'espère. Bann kondision klimatik determinan pou krwasans ek matirite kann a sik, kouma sekreter zeneral sa linstans la pe explik nou. La climatologie a une très grande importance sur la pousse de la canne, mais aussi sur sa maturation. Le différentiel de température entre le jour et la nuit, plus les écarts sont importants, plus ça aide à la maturation de la canne et à l'accumulation de saccharose. Donc, tant qu'il fera beau la journée et froid le soir, on espère qu'il y aura plus de sucre dans notre canne. Se pandan deziem kinzenn zilye ki bann lizinn Terra ek Omnicane pou demar zot bann aktivite. Bann komanter Nitoucha Jia. Moris finn obtenir enn don 25 000 dolar, swa anviron 1 milion roupi depi Nasion Zini an mars de bann preparasion pou UN Food System Summit 2021, ki pe fer an septam prosin. Se dan sa kad la ki minis Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter finn rankontre bann planter sa semenn la dan Flacq pou ekout zot bann propozision, pou pran sa bann propozision la an konsiderasion pou some 2021 lor bann sistem alimanter. Bann laboratwar Minister Lasante ek Bienet finn efektie bann analiz 1422 tes PCR a 17 er 30 zordi apremidi. Wit ka finn detekte dan bann COVID-19 Testing Center lopital Jawaharlal Nehru. Dan set ka, bann lien epidemiolozik finn deza etabli. Enn ka res ankour investigasion. Sa bann ka la finn repertorye dan bann landrwa: Rose Belle finn ena de ka, Britannia enn ka, Union Park enn ka, Nouvelle France de ka ek Cluny de ka. Enn ka finn detekte a zour 7 dan sant karantenn ek 1475 dimoun zot finn kontrakte COVID-19 depi le 5 mars ek 1108 parmi zot finn konsidere kouma geri ek zot finn kapav regagn zot lakaz. Pei kont a se zour 346 ka aktif COVID-19. E Minister Lasante pe fer bann inform piblik ki ladministrasion ek la deziem doz de bann vaksin Sinopharm ek Covaxin pe koumanse le 12 zilye e an sa vandredi la, minister finn rann piblik kalandriye vaksinasion pou deziem doz de bann vaksin Sinopharm ek Covaxin. Bann dimoun ki finn deza resevwar zot premie doz Sinopharm diran peryod 16 au 23 zin dernie bizin al dan bann sant vaksinasion le 12 ziska le 17 zilye. Bizin kone ki lexersis vaksinasion ki ti prevwar dan Lise Politeknik Flacq pou aster la an plas dan sant kominoter Richemont pou fer laba pou bann dimoun ki finn deza gagn premie doz vaksin Covaxin le 14, 17 ek 18 zin 2021, zot pou bizin al dan lopital Jawaharlal Nehru dan Rose Belle 12 zilye prosin ek dan lopital Victoria dan Candos 15 ek 16 zilye. Minister rapel ki lexersis pou fer par ord alfabetik. E enn lot informasion aster la, biro Mauritius National Identity Card pou ferme demin samdi, e akoz finn ena enn pann elektrisite dan batiman Emmanuel Anquetil. Petision elektoral ki finn loze par Surendra Dayal dan Lakour Siprem, a la repriz de sa zafer la gramatin, bann avoka petisioner finn demann letan a bann ziz pou pran konesans de bann dokiman ki finn soumet par bann avoka de bann defander, swa Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun e Yogida Sawmynaden. Laseans pou repran mardi prosin avek kont-interogatwar Surendra Dayal. Klerk Lasanble Nasional e direkter Statistics Mauritius pou osi asigne kouma temwin. Bann nouvel deor aster la, nou koz dan Haiti avek 48 er apre lasasina so prezidan dan so rezidans prive ki ti atak vizibleman enn atak ki ti bien orkestre, selon bann otorite amerikenn, par bann mersener ageri, pe koumans trouv pli kler aster la lor bann konpozision de sa komando la e finn ena bann arestasion ki finn fer. Nouvel letan aster la dan Moris, letan ki pe okazione par enn for antisiklonn dan sid de Maskarenn ki pe fer enn letan frwa ek divan lor nou rezion. Previzion pou mi kouver an zeneral pandan lanwit ek demin matin, pou ena lor bann oter ek bann versan van. Lesiel pe vinn niaz avek bann onde pasazer. Tanperatir minimal varye ant 16 ek 18 degre lor Plato Santral ek ant 20 ek 22 degre lor rezion lakot. Pou ena bann peryod niaz okour lazourne demin avek bann onde pasazer ki lor a lest, o sid ek lor bann terin elve. Tanperatir maksimal varye ant 19 ek 21 degre lor Plato Santral ek ant 23 ek 25 degre lor litoral. Divan est sid-est 30 kilomet par er avek bann rafal lord 80 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Piblik konseye evit bann manev lao ek bizin pridan lor nou bann larout an rezon bann divan de traver. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag lord 3 met ki pe grosir bann sorti an otmer e osi dan bann lagon. Zot dekonseye. Mare pou ot demin minwi 22 ek 13 er 58, mare pou bas 18 er 46 ek demin 7 er 2. Soley pou leve demin 6 er 46, kouse soley 17 er 44. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.